Gue kalau lagi pengen makan yang manis-manis, pasti belinya selalu di Bittersweet by Najla. Karena semua makanan di Bittersweet by Najla tuh enak-enak semua. Ini gue beli snack talk yang rasa Nutella, favorit gue banget. Gue kalau beli makanan di Bittersweet pasti milihnya selalu yang Nutella. Sekarang kita buka dulu. Wow, ini isinya penuh banget. Kita langsung makan aja. Bismillahirrahmanirrahim. Ini cookiesnya renyah banget. Coklatnya juga banyak banget. Oh my god, ini enak banget.